Hola, hola, ¿qué tal? Soy yo Luis Silverio Guamaní, estudiante de Administración, Redes y Comunicaciones del Instituto de Excelencia IREX Manuel Antonio de Roposo. ¿Qué son las máquinas virtuales? Las máquinas virtuales son software o programas que emulan o imitan a un software o un hardware físico, o sea, quiere decir a tu computadora, que es un sistema operativo, es un software fundamental de un hardware físico, que viene a ser tu computadora, tu laptop o hasta incluso tu celular o tablet, ya que es la parte fundamental. Son almacenamientos virtuales alojados dentro de una máquina virtual. Siempre esto va a depender de la capacidad externa que viene a ser tu disco duro físico. Es muy importante porque incluso se puede usar como para servidores, o sea, no solo se puede levantar sistemas operativos en el VirtualBox, sino también servidores virtuales. Hiring Boot. El Hiring Boot es uno de los software completamente con herramientas o utilitarios de diagnóstico, de copia y seguridad y respaldo. Por ejemplo, también recuperar sistemas operativos, romper contraseñas y poner contraseñas y diagnosticar incluso estados de discos duros. A una nueva en ese icono, le damos un nombre, en este caso podría ser mi nombre, digito mi nombre, la versión que vamos a instalar es la Windows 8.1, de 32 a 64 bits especificamos, le hemos asignado a la máquina virtual a la memoria base, es lo mínimo, que se puede recomendar, por 64 bits de 248 megabytes. Esperamos, configuramos, le damos en iniciar y en caso aparezca esa imagen, cargamos la ISO desde donde tenemos la ISO o donde tenemos ubicado. Seleccionamos el idioma, el formato, fecha y configuramos el teclado y le damos a instalar ahora. La instalación comienza como un asistente, como siempre, como el Windows 7. Es bastante rápido, pero no exactamente tan rápido. Dura 9 minutos y tuvimos que resumirlo. El video. Durante la instalación nos solicita una clave de activación. Omite si tienes que agregar la clave y le das siguiente. En la opción personalizada le das instalar solo Windows y opción avanzada le elegimos nuestro disco duro y comienza la instalación. Esperamos que se complete al 100%, va cargando, va a demorar con 9 minutos y esperamos y eso sería todo y damos a iniciar. Y eso es todo para un sistema operativo, ok, para que esté. Y después tenemos discos duros virtuales, ¿cómo agregarlos? Pues primero lo primero, ¿no? Una vez que hayamos levantado todo, apagamos todo el equipo. Nos vamos a la configuración de VirtualBox y nos vamos donde dice almacenamiento, le damos en el icono más, agregar, creamos el Virtual Disk Machine, le damos el siguiente, determinamos la capacidad, en este caso de 100 y de 50 como nos pide. Con respectivos raíces, la C, X, la Y, la C con 50, la X y la Y con 100 para esto. Luego de esto, ya en la configuración vemos ya una vez agregada, nos percatamos que está ya agregada y listo. Comenzaríamos a proceder a iniciar la máquina virtual y deberían aparecer. Nos vamos ahí y vamos a asignarle en lo siguiente, en propiedades de almacenamiento de datos, en propiedades le damos y de ahí le vamos a asignar el nombre, el volumen, incluso nos aparece y ahí falta asignar el nombre, el volumen y así para los restos va a ser igual. Y una vez hecho eso, en el siguiente video más adelante vamos a hacer una pequeña demostración de cómo vamos a hacer el uso de los utilitarios. En este caso vamos a hacer el formateo de bajo nivel y la copia de seguridad y respaldo de archivos.
con utilitarios que trae el Highroot. Bueno, espero que les guste, se vean el video y eso sería todo. Y una vez que realizamos el formateo de bajo nivel, ahora pasamos a hacer la copia de seguridad y lo respaldamos. Bueno, espero que les haya gustado el video, ha sido corto y sea entendible. Muchas gracias.
Hola, hola, ¿qué tal? Soy Luis Silverio Guamaní, estudiante de Administración, Redes y Comunicaciones del Instituto de Excelencia IDEX Manuel Antonio de Roposo.